inimesed ei saa keeldada, et sa mõtled kogu aeg nagu. Täpselt. Inimesed on mõtled kogu aeg. Joo. Mul on viimane soov. Ma tahan siit mäest alla sõita. Palun. Kuule. Thanks. Kas sul pole tobi või? Mul üks viimane on. No, üks on chill. Thanks. Teate, te olete nii targad ja armsad tüdrukud. Oh. Mul endal ka sellised... Tütred oleksid. Soovid sa veel midagi? Ei. Panevad seksi pole või? Ei. Nüüd on aeg. Äkki te neiud aitaks? Jaa. Te olete elupäästjad! Nii perse, kurad küll, noh. Härra. Härra. Mul on üks viimane soov.